Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni lungdamna Lai Siangtho John a lian 15 a tang 26 pan a lian 16 a tang 4na ciang i sim hi. Tuni i sim lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ama nungzui ei Khristiante in ah bawlsiatna i thuak ding thu, haksatna gentheihna i thuak ding thute hong genkhol hi. Tua bek tham lo in ah eite tua bangin ah haksat gentheihna i tuahnate ah Topa in ah eite hong nusia lo a, eite hong huh dingin ah thuman thutak Kha Siangtho kong sawl ding hi, ci-in ah hong genkhol hi. Tua bek tham lo in ah hih bang thute i tuah tak ciangin eite in ah lamdang i sak loh ding thu, i pukkhak loh ding thu kong genkhol hi, ci-in ah tuni Lai Siangtho sungah eite tha hong pia hi. Khristian masate in ah thahna, bawlsiatna, hawlkhiatnate ahi zongin a thuak kha uh hi. Ahi zongin tuhun tulai mahmah in zong Khristian hihna hangin thahna, bawlsiatna leitung mun tuamtuam ah Khristiante in ah thuak uh hi. Biakinnte kihalna ahi zongin, cikziat lo takin ah kithahna, ngawng kitannate ahi zongin, Khristian hihnate hangin ah nasepnate ah mun hoih mun phate kipiak lohnate ahi zongin kithuak kha hi. Tua bek tham lo in ah tua bawlsiatna, gentheihna, haksatnate i cih in ah Khristian ahi lote i hong bawlna bek tham lo in ah Khristian a kici Pasian thu um khat le khat tungtawn panin zong tua bawlsiatna, langpanna, huatna, ki-elna, kigalneihnate hong pai thei hi, ci-in zong eite in ah i mu hi. Ahi zongin ah tuni in ah Topa in ah note hong that mi khempeuhte in Pasian tungah biakapna nasem a a kingaihsut hun uh hong tung ding hi, ci-in ah hong genkhol hi. Misiangtho Paul mahmah zong a kikhel ma in ah Khristian masate a bawlsiapa ahi hi. Amah in ah hih Khristiante in ah Jew biakna, a nungta Pasian biakna a langpangte, a nawngkaisakte, a susiate ci-in ah Khristiante thah dingin ah a vaihawmpa ahi hi. Tua bek tham lo in ah tuhun tak ciangin ah Muslimte mahmah zong amaute in ah Pasian min zangin ah Pasian adingin ah Khristiante that uh hi. Tua bangin ah a thatna un ah na hoih na pha sem in ah kingaihsun uh hi. Tuni in ah zong Khristian khat le khat kikal ah, thu um mi khat le khat kikal ah, Pasian min zangin ah, Pasian ading ci-in ah thu um mi khat le khat kibawlsia in kigalneihna a om lam eite in ah i phawk hi. Pawlpi sung mahmah zong thuman thutak gen manin ah a kipaampaih, a kideih lo, a kinawlkhin mi pawlkhat om hi. Ahi zongin ah eite in ah i phawk dingin ah Khristian i hihna hangin ah Topa mahmah in ah hih bang i tuahkhak ding thu eite hong genkhol khin ahi hi. Ama nungzui in ah i nisim singlamtehte i puak ding mah ahi hi. Khristian i hih manin ah, thuman thutak i gen manin ah, thuman thutak i nuntak manin ah eite bawlsiatna, gensiatna, paampaihna, langpanna eite in ah i thuak ding Topa in ah hong genkhol hi. Tua in ah Topa nungzui i hihna le singlamteh a kikhen theih lohna thu a kilatna zong ahi hi. Ahi zongin ah i Khristian tangthute i et tak ciangin hih bangin ah bawlsiatna, gentheihnate a kituah tak ciangin ah Khristiante beimang tuan lo hi. Tua bawlsiatnate hangin ah mitsip tuan lo in ah khangto semsem hi. Khristian thu um mi tam semsem zaw lai hi. Tua in ah Pasian nasepna ahi hi. Tua manin ah eite bawlsiatna, gentheihna, haksatna i tuah tak ciangin ah eite in ah lungkiat loh ding ahi hi. Tuni in ah Topa in ah tua bangin ah hong bawlsiate adingin ah thu i ngetsak ding, tua bangin ah hong bawlsia i galte tungah itna i lak ding tuni in ah Topa in ah hong gen lai hi. Tua bang thute i tuah tak ciangin ah hong gensa thute i phawk kik theih nadingin ah hih bangin ah hong genkhol ahihna thu tuni in ah eite in ah i phawk hi. Tua manin ah Topa in ah tua bangin ah i tuah tak ciangin ah eite hong nusia lo inah amah i thuman thutak Kha Siangtho eite palai dinginah kong sawl ding hi ci-inah hong gen hi. Tua thuman thutak Kha Siangtho palai inah bang sem ding ahi hiam? Thuman thutak ah teci i panna ah, upna thu ah i nuntakpihna ah eite tawh hong omkhawm ding, eite tawh teci a pangkhawm dinginah hong pai ahi hi. Tua bek tham lo inah eite ngaihsut hoih ngaihsut pha hong pia ding, i galte i hong langpanna ah eite hong dopih ding, eite lam hong lak dinginah lamlakpa inah hong omkhawm ding hi. Tua bek tham lo inah hehnem siampa zong ahi hi. Amah inah lungkia in thanem inah i omnate pan eite hong domto in, thakhauhna hong pia in, eite thathakte hong guan in, tua bawlsiatna gentheihnate i phulkhak zawh nadinginah thathakte hong pia inah hong hehnem ding hi. Tua maninah Topa Jesu pen Kha Siangtho hang bekinah Topa hi ci-inah i pom thei hi ci-inah mi siangtho Paul inah a gen mah bangin eite inah Kha Siangtho neite, Kha Siangtho i ompihna a ngah, Kha Siangtho i lamlahna a ngah, Kha Siangtho i hehnepna, thathak piaknate a ngah mite i hih mah banginah kei hong hon Topa hanginah na khempeuh ka gualzo hi ci-inah mi siangtho Paul mah banginah lungmuanna tawh nisim nuntaknate ah a kalsuan i theih nadinginah hanciam ni.